Matthew chapter 27, verses 27 to 31. Chiwui thili governor wui shipaibingna Jishuli konungli khuizanga, kala shipai chiwui ashang katonga ali kuinamda rākazipa. Kala athumna awui kashan kachon raimihailaga, hungshi kahai phahon katuma akha ngavaimi. Kala kushatwui kuihon akha sākhuilaga, athumna ali chi ngahonmi. Kala khamsui akha singngasaka, chiwui thili awui mangāli khuktizangda athumna manushida hānga, Jihudiwui awungali okpaimeiranu. Athumna ali machoru mashorora, kala khamsui chila khuimihailaga akuili shāwa. Athumna ali manushi kahaiwui thili awui hungshi kahai phahon katuma chi raishokmihailaga awui khangachā phahon chi sangmi. Kala ali krushli shaothat khavai khuithuihaowa. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.